Učimo se malajalamščina. Tema lekcije: kopalnica. Toilet. Straniščna školjka. Toilet seat. Straniščna deska. Toilet paper. Toaletni papir. Toilet paper holder. Držalo za toaletni papir. Sink. Umivalnik. Tap. Pipa. Shower. Tuš. Shower head. Glava tuša. Bathtub. Kat. Bidet. Bajd. Bathroom kannadi. Kopalniško ogledalo. Bathroom cabinet. Kopalniška omarica. Bathroom shelf. Kopalniška polica. Towel rack. Držalo za brisače. Towel hook. Kavelj za brisačo. Shower curtain. Zavesa za tuš. Bath mad. Kopalniška preproga. Towel. Brisača. Kuli towel. Kopalna brisača. Kai towel. Brisača za roke. Washcloth. Umivalna krpa. Bathrobe. Kopalni plašč. Soap. Milo. Kai soap. Milo za roke. Soap dispenser. Dozirnik mila. Soap dish. Posodica za milo. Toothbrush. Zobna ščetka. Toothpaste. Zobna pasta. Toothbrush holder. Držalo za zobne ščetke. Toothbrush cup. Lonček za zobno ščetko. Shampoo. Šampon. Conditioner. Balzam. Body wash.
Gel za tuširanje. Bata sponge. Kopalna goba. Hair dryer. Sušilnik za lase. Bathroom shelf. Sink. Washcloth. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.